Buset dah. Lagi om, lagi bang. Mantap. Di sini ada Safari Dharma Raya ya, berputar. Oke, saya sudah berpindah dari agen ALS. Saya sekarang di Jalan Haji Jaya Mertoyo di Bulak Kapal ya. Spot putar balik seperti biasa. Oke, sebelum kalian menonton video ini, jangan lupa like, comment, dan subscribe Bekasi Bus Channel agar saya selalu semangat membangun channel ini. Dan saya berterima kasih kepada teman-teman sudah yang mendukung saya, sudah subscribe saya. Saya doakan dimurahkan rezekinya dan sehatkan selalu badannya. Amin ya robbal alamin. Kita tunggu ya bus apa saja yang muter balik di sini ya. PO Haryanto berputar ya. Kinandira Sudiro Tunggal Jaya baru dapat STJ ya. Ini yang ditunggu-tunggu akhirnya ketemu juga. Scania balut SR2 ya. Terpantau Haryanto lagi ya. Oh, Albasit lagi. Datang lagi bus Ramayana. Hop. Main kedipan dikit tadi. Hop. Main kedipan tadi ya. Mantap.
Cahaya Trans. Ada lagi Sinar Jaya. Sinar Jaya. Handoyo nih, Handoyo. Dapat sih babe. GM Royal dikasih kedipan sedikit ya, Bang. Nih, berlian Jaya lagi nih. Mundur. Mundur. Gunung Harta. Nih, Harapan Jaya nih yang terbaru nih ya. Nih. Sambung lagi ada Akramas ya. Sama Pandawa 87. Sambung Everton.
Bit oh. Keren ini ya mundurnya ya. Keren ini loh. Kalau nggak minggir nabrak katanya. Garuda Mas. Sambung murni. Disambung sama murni ya. Ini dekat kali murni nih. Dekat kali murni ini. Sambung lagi. Pahala Kencana. Ini full strobo ya. Atas bawah.